ni engineer Solomon Kitaro ka Brass Classic Band ona kasu yango leo kuba fan befu kwa khalana na bokhulu mwaka kwanzile kwa kholo mwaka kwa khawa kwa khijiro kubora ku happy new year and merry Christmas. Engineer Solomon Kitari alene ndani le mayiko baneka enda mama choice na sijana kufyala nenda nkati omurwa omundu wo wezi waya alabala ngara karibu kumalira Christmas kambi ya laki yiri kambi ya mwanzo mchakishoni ya kambiri kwa sasa jezi waya paka asubuhi kula 25 paka 27 sunga kwa mwame angati muhatambi nobuyanzi bukali sana kuisiku ya 25 abamenya bosi bekambi nende shiba abandika kameka yosi karibu kulwane nende ingoma ka Brass Classic Band kube nende litungu live okusenetsi waya yani bantu no kuitimbula pole pole yani kuzwa kwa muziki karibu. Wish you Merry Christmas and Happy New Year. Takitari balaliranga